Liloan Community Hospital. Dol, building la dol. Oh, abot na di dol. Liloan, abot ng big boy for the poor sa Liloan. Dako kay lang building GNF. Abot ng big boy. Malaagan kayong big boy for the poor GNF. Ko ilang building. Ayo. Wapo kayo dito. Apa kayo? Lako. Abot na ko. Indot kayong Liloan. Abot na kong Liloan. Indot kayong Liloan. Liti. Barko. Sakay ng big boy for the poor. Barko. Barko na. Barko na dun. Life jacket do, life jacket. Jacket na. Dagdag kay life jacket sa kalibutan. Jacket na dun. Jacket na dun. Kuya kay ng big boy for the poor kay inspector po. Mura puntag inspector doon. Left jacket na doon. Pag mo sakay kay barko doon, naray left jacket doon. Jacket sa doon. Dahil left jacket doon. Jacket doon. Muni Liloan doon. Liloan. Doon kayong Liloan. Barko na doon. Sakay bug barko dol, sakay na mo dol. Doon kay barko dol, habog gining barko dol. Habog dol. Habog na dol. Pero tagaan ko 1 million dol, mamba ko dol. Tagaan 1 million. Mamba ko dol. 1 million. Papo kay dol. Liloan Liti, Philippines, Visayas. Abot ng big boy for the poor diri Nindot lang dagat kay tinaw. Very fresh. Lagi. Nindot no. Sige dol kay madto na paguglaing lugar dol. Musuroy na paglaing kalibutan dol.